Ternyata geng, kita semua kena tipu ya. Dan yang buat aneh ini, Cikgu Nina duduk di jalan kebun. Ya kan geng, duduk di jalan kebun. Sementara orang tua dia, emak bapak dia duduk di section 30. Nah lebih baik duduk dengan emak bapak kan. Kalau saya sendiri begitu, ngapain? Ya what's up re, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai re, bertemu lagi ada saya di sini Wak Lonjong Selam Lonjong. Hiya. Apa kabar kawan-kawan? Semoga semua dalam kondisi yang sehat re ya. Amin ya robbal alamin. Oke geng, kalau kalian mengikuti video saya ketika di malam Jumat beberapa hari yang lalu geng ya, saya sempat membahas satu isu yang macam tak terjadi geng ya. Jadi isu housemate pocong. Nah ternyata geng ya, kita semua kena prank. Alamak, ini udah teragak-agak lagu geng memang geng ya. Emang serius ada satu entity geng ya, yang bahkan sampai bisa membuat orang meninggal. Ini macam mana ceritanya, macam mana caranya kan geng. Nah itu dia geng. Jadi video ini saya kutip dari channel Detektif Mad Dispatch geng. Sebenarnya ada banyak sih channel-channel yang membahas tentang kebohongan ya, fake cerita, fake story ya tentang housemate pocong ini lah geng. Tapi saya mengambil satu video dari channel Detektif Mad Dispatch geng ya. Kita akan coba untuk melihat bersama-sama sebenarnya apa yang terjadi geng, dan sebenarnya apa motif di sebalik beredarnya cerita housemate pocong ini geng ya. Nah oke, seperti biasanya sebelum kita mulai video ini hanya sekedar mengingatkan untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat, jangan lupa sholat dulu. Kita akan lihat bersama-sama geng seperti apa video ya dari Detektif Mad Dispatch geng ya. Kisah Cikgu Nina menggemparkan penduduk di Jalan Kebun Shah Alam. Kisah ini menceritakan seorang guru bernama Cikgu Nina yang meninggal dunia setelah diganggu oleh housemate-nya yang dikatakan bukan manusia. Ikuti kisah ini. Ya. Duh, kita semua kena prank geng ya. Bahkan mungkin satu Malaysia maybe yang kena prank. Aduh. Saya pun juga hampir percaya geng, ternyata awal Mei ya 2025 satu kisah seram jadi tular di media sosial. Dikongsi oleh seorang wanita bernama Nina. Dia baru je pindah ke rumah sewa di Jalan Kebun Shah Alam sebab dapat kerja di kawasan berdekatan. Tuan rumah memberitahu hanya ada seorang penyewa lain, tapi penyewa itu balik ke kampung. Katanya lagi nanti ada seorang penyewa baru akan masuk, tapi lambat sikit. Esoknya Nina ambil kunci rumah dan terus pindah barangnya. Rumah itu ada 3 bilik dan dia dapat bilik nombor 2 betul-betul di tengah. Masa mula masuk semuanya nampak okey je, tak ada benda pelik pun. Dikemas bilik, mandi, lepas tu tidur sebab letih sangat urus pindah rumah. Petang tu dia terjaga sebab dengar bunyi orang di dapur tengah basuh tangan. Bila keluar tengok, nampak seorang perempuan tengah berdiri di sinki. Nina pun tegur dan bagi salam sambil hulur tangan nak salam. Perempuan tu cakap dia penyewa yang tuan rumah sebut tadi, baru balik kampung. Waktu tu perempuan tu nampak sopan dan wangi macam bau bunga. Nina ajak borak, tanya nama, kerja apa, umur berapa. Tapi semua soalan itu tidak dijawab jelas. Dia cuma cakap dah lama duduk situ dan dia tinggal seorang je sebelum ini. Nina pun tak syak apa-apa sangat dan anggap mungkin dia jenis pendiam. Malam tu Nina makan seorang sebab perempuan tu macam tak minat makan sekali. Tapi esoknya masa sarapan, mereka makan bersama-sama. Perempuan tu makan gelojok sangat. Nina rasa pelik sikit tapi tak nak fikir buruk-buruk. Dia ingat nak belikan lauk masa balik kerja nanti, ajak makan malam bersama. Waktu balik kerja, Nina nampak perempuan tu masih duduk termenung di meja makan, tak pegang telefon, tak tengok TV, macam tak buat apa-apa langsung. Aneh kan? Nina mula rasa seram sikit, tapi cuba tenangkan diri, mungkin dia jenis pendiam. Tapi tiap kali bercakap, perempuan tu senyum dan pandang tajam ke arah Nina. Malam tu perempuan tu ketuk pintu bilik Nina. Ini yang seram sekali. Belum sempat jawab, dia dah baring atas katil Nina macam biasa. Yang buat seram kan ini geng, dia ketuk pintu minta tidur bersama-sama. Coba
Akhirnya kan kita membayangkan, wah ini tidur dengan pocong, alamak, iya kan geng, aduh. Makin pelik, bilik tu terus bau wangi bunga melo dan cempaka. Tapi bila Nina cek bilik air, tak ada satu pun barang mandi yang milik perempuan. Ini yang pelik. Esoknya benda sama jadi lagi. Nasi yang dimasak pagi tu basi balik. Basi. Perempuan tu masih termenung dan malam tu tetap tidur sekali dalam bilik. Nina makin tak selesa. Tapi masa tu dia belum tahu benda sebenar. Dia cuma fikir housemate dia memang pelik sikit perangai. Hari ketiga, ada seorang lagi penyewa baru masuk ke rumah itu. Malam tu mereka sempat borak di ruang tamu dan kenal-kenal. Penyewa baru tu pelik sebab ingatkan Nina duduk seorang selama ni. Dia cakap masa masuk rumah tadi tak nampak sesiapa pun di dalam. Nina terkejut dan cakap dia dah duduk dengan seorang lagi housemate dari hari pertama. Tapi housemate baru tu masih yakin dia tak nampak sesiapa pun. Esoknya, dia tegur Nina lagi sebab nampak Nina beli makanan untuk 3 orang. Dia mula tanya betul-betul siapa yang Nina duduk sekali tu sebenarnya. Nina pun cerita pasal perempuan yang duduk sekali dengannya dari hari pertama. Tapi penyewa baru tu tak percaya sebab dia memang tak nampak sesiapa pun. Malam tu, perempuan misteri tu tetap datang tidur sekali dengan Nina. Bau bunga makin kuat, dia makin tak tunjuk emosi langsung. Hari keempat lepas maghrib, Nina turun buang sampah dekat luar rumah. Terserempak dengan beberapa makcik jiran yang mula tegur dan tanya dia duduk dengan siapa. Mereka cakap budak-budak selalu nampak Nina bercakap seorang-seorang dalam rumah. Nina terus rasa tak sedap hati dan mula fikir benda bukan-bukan. Dia terus mesej tuan rumah dan tanya hal sebenar. Tuan rumah balas dengan nada terkejut dan tanya, siapa perempuan yang Nina maksudkan? Dia cakap penyewa lama masih belum balik kampung sampai sekarang. Masa tu, Nina betul-betul rasa meremang satu badan, macam nak pitam. Housemate baru tu terus kemah barang dan pindah keluar rumah malam tu juga. Waktu dia lalu tepi perempuan tu, dia tersentuh lengan terasa sangat sejuk macam ais. Dia terus kunci diri dalam bilik sampai azan subuh sebab terlalu takut. Pagi tu, Nina bangun dan nampak banyak mesej dari tuan rumah. Tuan rumah ulang lagi, rumah tu kosong sebelum Nina masuk. Nina makin takut dan terus call mak ayahnya yang duduk di seksyen 30. Mereka sampai dalam masa sejam dan terus bawa Nina balik rumah. Sepanjang perjalanan, Nina cerita semuanya kepada mak dan ayah dia sambil menangis. Mereka bawa Nina jumpa perawat Islam untuk ikhtiar rawatan rohani. Perawat tanya tentang bau bunga dan Nina jawab memang wangi macam melo dan cempaka. Perawat kata itu tanda gangguan pocong yang belum dilepaskan kafannya. Katanya kadang-kadang roh macam tu akan ikut orang yang lemah semangat. Perawat nasihatkan supaya banyakkan baca Al-Quran dan kuatkan semangat. Malam tu, masa tidur di rumah mak ayah, Nina diganggu sekali lagi. Kali ni lebih seram. Bantal peluk rasa keras dan bau bangkai sangat kuat. Dia buka mata perlahan-lahan dan nampak bayang macam berdiri depan muka. Tak boleh bergerak, tak boleh jerit. Hanya mata je boleh gerak. Dia yakin sangat benda tu yang duduk sekali dengan dia selama ini. Lepas kejadian tu, Nina mula jalani rawatan setiap minggu. Beberapa bulan lepas tu, Nina dikabarkan sudah meninggal dunia. Tak pasti sebab apa, sama ada gangguan atau sebab lain. Kisah ini masih orang cerita di area Shah Alam sampai sekarang. Makhluk tu dikatakan masih berkeliaran, cuma tak semua orang boleh nampak. Seorang pengguna X mendakwa kisah guru meninggal dunia selepas tinggal serumah dengan makhluk bukan manusia di jalan kebun Shah Alam sebenarnya hanyalah rekaan semata-mata. Berdasarkan siasatannya, dia meneliti gaya penulisan individu yang mendakwa sebagai guru, seterakan serumah yang kononnya menghubungi tiktokers dan mendapati corak ejaan serta suktur ayat kedua-duanya hampir serupa. Hal ini menimbulkan syak bahawa kedua-dua watak itu mungkin ditulis oleh orang yang sama, bukan dua individu berbeza seperti yang didakwa. Lah kan, ternyata geng kita semua kena tipu ya. Watak Nina terpaksa dimatikan supaya tidak ada penyiasatan dari orang ramai yang betul-betul nak ambil tahu geng. Ya kan, tapi kasihan geng ya. Kasihan pada orang yang percaya ya, termasuk kita semua dan saya geng ya. Dan akhirnya si pencerita itu geng ya berjaya memancing orang untuk membaca kisah seramnya geng. Aduh.
ya kan? Dakwaan penipuan ini semakin kuat apabila beberapa netizen lain turut melakukan semakan sendiri dan mendapati pelbagai kelompongan dalam jalan cerita asal. Antaranya, maklumat mengenai kematian guru tersebut tak dapat disahkan dari mana-mana sumber rasmi, malah tidak ada pengasahan waris atau laporan berita sahih berkaitan pemergiannya. Tambahan pula, gaya penceritaan yang terlalu dramatik serta elemen mistik yang agak berlebihan membuatkan ramai mula meragui kesahihan cerita ini. Beberapa komen netizen juga menyebut bahawa cerita ini terlalu konsisten dari sudut naratif dan bahasa, seolah-olah ditulis oleh individu yang sama dari awal hingga akhir. Ada yang beranggapan ini mungkin cuba meraih perhatian dan viral semata-mata dengan menggunakan unsur seram sebagai tarikan utama. Malah, watak Nina ini seolah-olah dimatikan supaya tiada penyiasatan lebih lanjut daripada masyarakat. Ada juga penduduk asal Jalan Kebun mengatakan mereka tidak pernah mendengar kisah Nina ini dan yakin kisah ini 100% direka. Jika benar cerita ini rekaan, jelas ia telah mempermainkan emosi ramai orang yang bersimpati dan bertujuan menakutkan orang ramai. Sekian, terima kasih. Nah, kalau yang seperti ini nanti hukumnya seperti apa, geng? Berarti kan secara tidak langsung membuat orang resah, risau, ketakutan, dan sekaligus mungkin menyebarkan teror gak sih, geng, ya? Nah, itu macam mana, geng? Apakah bisa diproses untuk hukuman? Maybe, ya kan? Karena kalau saya melihat watak Nina yang dikabarkan sebagai seorang cikgu ini sangat mencurigakan, geng. Jadi tiada langsung diceritakan perihal perkara berkaitan kerjanya selaku seorang guru, ya kan? Seperti kemas kini kedatangan pelajar, diskusi di grup WhatsApp para pelajar, ya kan? Lalu guru-guru serta grup ibu bapak pelajar, kelas tambahan, kelas online, dan ya hal-hal yang semacam itulah, geng. Ini rasa-rasanya apa, geng, ya? Tidak langsung diceritakan perihal perkara berkaitan dengan dirinya dia selaku seorang guru, ya kan? Jadi yang lebih ditekankan itu adalah cerita seramnya saja. Nah, itu kan akhirnya di luar sana itu ramai orang yang percaya juga dengan case ini. Tapi selepas saya upload video tersebut, geng, ya, ada beberapa yang berkomentar, "Cak, itu fake, itu hoax," dan lain sebagainya. Aduh, ternyata ini adalah pembohongan kisah Cikgu Nina dan Husmit Pocong, geng, ya. So ya, gimana, geng? Menurut komentar kalian boleh komen lah di ruang komentar, geng. Aku udah agak-agak lah, geng, ya. Ya Allah, jadi agak apa ya, pelik sih, geng, ya. Karena yang anehnya ini katanya cikgu, ya kan? Cikgu ini sekolah mana, ya kan? Lepas tuh balik kerja petang pukul 7. Anak-anak murid pun tak ada cerita apapun kisah cikgu yang udah meninggal, kan, geng. Pelik, ya kan, geng. Nggak logis juga. Dan yang buat aneh ini, Cikgu Nina duduk di Jalan Kebun, ya kan, geng, duduk di Jalan Kebun. Sementara orang tua dia, emak bapak dia duduk di section 30. Nah, lebih baik duduk dengan emak bapak, kan? Kalau saya sendiri begitu, ngapain? Kecuali kalau beda negeri, ya kan? Di Selangor orang tuanya mungkin Cikgu Nina mungkin di Negeri 9 ke, atau di Johor ke, ya kan, itu lebih make sense sih, geng. Tapi ini sama-sama duduk Selangor, ya kan, geng. Duduk di Jalan Kebun, ya, mama bapak dia duduk di section 30. What? Aduh, geng, ya ini So gimana, geng, menurut komentar kalian? Boleh komen lah di ruang komentar, gengnya. Dan ternyata kita sudah kena tipu semuanya, geng, ya. Astagfirullahaladzim. Oke, ya. Sempat aku agak meremang sih, geng, ya. Aku buat video itu awal kali pertama, ya, ketika tahu kisah itu, geng, ya, kisah seram itu. Saya buat videonya record ketika tengah malam. Meremang gila, geng, ya. Ternyata ujung-ujungnya las pembohongan. Aduh, rugi deh. Rugi aku buatnya, geng. Dah malam-malam buat, geng, ya, meremang pula, ya. Tahu-taunya ceritanya bohong, geng. Astagfirullahaladzim.
Oke, so ya gimana geng menurut komentar kalian, boleh komen ya, komentar kalian boleh komen di ruang komentar geng ya. Kita semua kena tipu. Ya geng, sebelumnya cukup sudah untuk video kita kali ini. Thank you, terima kasih kawan-kawan sudah nonton video saya dari awal sampai akhir, dan saya minta maaf apabila mungkin kalau ada kesalahan kata-kata baik dari awal video sampai di akhir video. Biasanya kalau ada video menarik yang mungkin boleh kita download sama-sama, silahkan kirim videonya di DM Instagram geng ya. Dan akhirnya saya Waklon cuma dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I love you Malaysia, I love you Indonesia. Bye bye geng.